Sama kanimo baguhagino sama kanimo ang kasing-kasing ko himayang mo Kristo mudan akan ako kumusidlag ka o Diyos kanunay sa kinabuhi ang kasing-kasing ko ayuhan sa kasakit nagibati ko kuhaan ang mandang pagtuon ulihi sa paghinuma sama kanimo baguhagino sama kanimo ang kasing-kasing ko himayang mo Kristo mudan akan ako musidlag ka o Diyos kanunay sa kinabuhi baguhagino sama kanimo ang kasing-kasing ko himayang mo Kristo mudan akan ako musidlag ka o Diyos kanunay sa Wala'y nalilong kanimo, wala'y natago kanimo. Bisag gihunahuna ko pa lang nasayran mo ng daan kay wala pa ako matao. Isusi mo na ang kinabuhi ko walay gayon nga mibulag ka na ko imong mga mata. Bisan asa ko mo ato ikaw manuban ka na ko. Bisan asa ko mo tago ikaw magsunod ka na ko. Wala ako'y mabuhay na dili mo makita akong Diyos.
kanimo walay natago kanimo kay bisag gihuna-una ko palang nasayran mo ng daan kay wala pa akong matao gisusi mo na ang kinabuhi ko walay gayon nga mibulag ka na ko ang imong mga mata isa na sa kumuha ikaw mag-uban ka na ko bisa na sa kumutago ikaw magsunod ka na ko wala ako'y mabuhay nga dili mo makita akong Diyos mutago man ako ilaw sa kadagatan umpisa na sa paningin kalibutan isang magtapunan sa kangikit o dili na. Hello. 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 Mo sila ang agaw magbalik walay gayon nga gitalikdan mo ako bisa na sa kumuha ikaw mag-uban ka na ko bisa na sa kumutago ikaw magsunod ka na ko wala ako'y mabuhay na dili mo makita akong Diyos mutago man ako ilang sa kadagatan bisa na sa panining kalibutan isang magtapunan sa kamikit o dili na mo silang ang ayaw pagbalik walay gayon nga gitalikdan mo ako bisa na sa kumuha ikaw mag-uban ka na ko bisa na sa kumutago ikaw magsunod ka na ko wala ako'y nabuhay na dili mo makita akong Diyos
Mayong gabi sa tanan ng mga kaigsunan, dinhi sa Perong, Tablon, Cagayan de City. Ining adlaw tungkol sa atong live streaming sa atong midweek prayer o panginaot ko ang mga kaigsunan, dinhi imong kaigsunan sa atong live streaming. Praise God, bayong gabi sa tanan. So, makanhin din karon magtugod na tayo itoon pag tanaw dito ro itoon tugod na atong online midweek message karon uban sa salamat sa buhi Dios magtugod na city mo itoon tanan ang ginyo tanan padayon tayo magsunod dili lang sa pero tanan nato kung nagala magkaigsunan dinhi sa dapit sa Northern Mindanao Division bisan pa man sa atong mga higalaan sa nagkalain-lain ng mga lugar maabot ining maong live streaming online live streaming bayong gabi kaninyong tanan akong ipaabot sa akong pasalamat sa tanan nato mga pastoran gikan sa Magsaysay padulong sa Iligan City. Daghang salamat sa inyong tanan. Padayon ta sa kalapatan nato ang tulong sa Dios alang sa pagmensahe sa ating libutan ng Dios nato atong sa dili sa bumalik abot nato i-spirit nato ang gospel sa kaluwasan sa ron vlog o kaluwasan dili lang magmahilol ito hallelujah ibati ang Fernandez family sa Limasag Sister Grace Fernandez Sister Mark Fernandez sa mga niya kaya siya tayo gabi kanang tanan hindi madugay sudan na itong online messages sa midweek prayer buhaton o magmanaw ko dito na kami itoon praise God alang hindi magmuluhan na ito sa Tablon wala tayo physical na midweek prayer buhaton every Wednesday mo itoon pagi na online tanan magpatutod kalikon sa pulong sa Diyos mo itoon share matagsa dalay ko na buhi Dios pasalamat buhi Dios praise God hindi pa padayon hindi pa lang mo sarangan kanunay praise God tulad ng tanan sa magkikunan nato diya sa bugo praise God Brother Gaga Linar Nanay Liberador Secretary Civilian praise God ato sa magkikunan diya sa Puerto si Brother Danny Tulip abot pasalamat sa atong Men's President Brother Danny Tulip sa atong Men's President Secretary Tulip sa mga anak mga sakpan niya sa kaya Puerto ganun sa Valencia doon praise God sa manulong niya magit Brother Danny tanan ngunit karon praise God usab Brother Jude Torres kaigsunan niya sa Agusan
Marlene, ay, Brother Albert, Kapanyas, Maison, si Brother Arnold, Kapanyas, si Sister Phil Kapanyas, anak, praise God, Sister Marlene, ay, uban sa iyong anak, praise God, si Brother Vincent Tibal, Maison, praise God, si Brother Michael, Tur, praise God, at atong ibo kayo, Maison, devotional, praise God, eskwela natin siya Maison, online class, pastoral Maison, Diyos sa kapanalangin ng Evanghel, praise God, tanan na ito mga Maisonan, Sir Maymay sa Lubal, Dudug sa Lubal, Tablon, ayaw gabi sa inyong tanan, pangusap, atong Maisonan, Bukman, si Brother Bisa, Sir Bisa, Sir Bisa, akong ipaabot, praise God, integrity na hindi madugay sugod na natin online message, very clear, praise God, magkapanalangin sa matakusan nato ang igsoon, praise God, hindi na dalay ko na buhay ng Diyos, ipaabot nato ang igsoon, itong pagpasalamat sa buhay ng Diyos ng igsoon, ini kata sa gabiyon. Praise God, o may gabi sa tanan, dili lang sa atong mga kaigsuonan, o dili sa tanan nato mga kapastoran sa United Pentecostal Church, Philippines Incorporated. Praise God, good evening sa tanan, sa Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang gabi ho sa inyong lahat, ating mga kapatiran dyan sa Luzon, sa international brethren natin, mga kapatid, sa mga OFW na patuloy na nanonood ng online streaming, patuloy lang tayo mananampalataya sa ating Panginoon at siya ay magbibigay sa atin ng kalakasan. Good evening sa lahat. Praise God, o sa tanan nato mga kaigsuonan, Luzon, Visayas, Mindanao, ang Diyos magauban, God bless us sa matakusan nato mga igsoon. Praise God, o ilikat na mga igsoon, hallelujah, kusang i-set mga igsoon, atong minisahe, ilikat na, o Diyos magkapanalangin ka na ito, by 7 p.m. mga igsoon, alas 7 ng gabi ho, mag-start po ang ating online message para sa ating midweek prayer, mga kapatid. Ang Diyos po ay patuloy na maglilingkod sa atin. Praise God. At siya ay patuloy, hallelujah, na mag-bless sa bawat isa sa atin, mga kapatid. Praise God. O tanan, ready na mag-igsoon alam sa atong mensahe, dinikat na mag-igsoon o kuban sa atong mga prayer request, mga igsoon. Huwag kayo magkatubiling magbibigay ng mga prayer request via online, mga igsoon. I-type nyo lang ho ang inyong mga kailangan, anuman, praise God, at saka yung mga kakailanganin natin, mga kapatid, yung mga testimony natin, praise God, o daghang salamat sa atong buhay ng Diyos sa padayon siya mga igsoon na namuhat niiling panahon mga igsoon sa pandemik. Praise God, ang Diyos magpapanalangin sa matakusa, sa dili madugay mga igsoon, sugdan na ito ang atong online message. Praise God, alang sa atong buhay ng Diyos. Ang Diyos magpapanalangin sa matakusa. Praise God, o may gabi sa tanan, mga kaigsuonan, sa Apero, Tablon, Cagayan. Ang kalinaw akong mabatunan, lahat lang sa imong giliran, pagkabutan mo, Ginoo, ikaw ang dalampalan ko.
libat ng itoon atong assistant pastor, Pastor Tuton Viajador, Mark Anthony Viajador, Sir Margie Viajador ng itoon. Praise God. Ang Diyos magkapanalangin sa pagkakisan nato ang assistant pastor sa tablong mga itoon. Praise God. Stay online, pastor. Nakaabot na ka sa balay. Praise God. Sa nilimanong kayo ng itoon, magsugod na ka sa itong online midweek prayer ng itoon. Magatagat ang buong mensahe, may isa ka oras ng itoon. Atong i-locate na panahon aron po makapanikay-sikay ang atong mga nanay kabuluhan po sa panimalay ng itoon. Praise God. May gabi diha ang salandig kanang ni Pastor Tuton ng itoon kanang bit. Praise God. Diyos pagkapanalangin sa pagkatusan ng atong itoon. Kung ano na yung mga prayer request ito, pwede ninyo type sa itong online message ito, mga prayer request. Praise God, aron mahutagan ito, pagtagan ito, ang po na ito, praise God. Hallelujah, kumanan ito sa itong mabubo kami mensahe, atong ipadangan ito, hallelujah, magsugod sa alas kiti ang takna karong gabi ito. Diyos magkapanalangin, God bless. Sa kinabuhi ta, muabot ang kaluya, kalaay ka bala ka batiun ta. Usahay manghupaw ta, tungod sa pagduha-duha, ug mahikalimot nga anaa siya. Samtang may kinabuhi pa, may esperanza. Tungod kay buhi siya, may esperanza. Pagdayog pagsimba, padayon nun ta. Sa Jesus ang atong esperanza. Bisan asa kita, niining kalibutana, kalaay ka bala ka masugatan ta. Muabot ang pagsulay ug mga panghayhay, apan anaa siya, buhi siya. Samtang may kinabuhi pa, may esperanza. Tungod kay buhi siya, may esperanza. Praise God. May gabi sa tanan mga igsoon. Nakaandam na ba ang tanan? Praise God sa atong midweek message mga igsoon. Akong gihangyo atong mga igsoonan sa Perong Tablon.
Praise God, magtugod na tanan ining takna mga igsoon kaya nga oras ipunto alas 7 na mga igsoon. Wato ta karon mga igsoon sa pagbasa sa pulong sa Dios. Praise God, alang sa pagtugod ani ining takna mga igsoon. Atong pagkabasahon ang libro sa Proverbio mga igsoon, kapitulo 16, ngadto sa 1 mga igsoon, versikulo 1 ngadto sa 4. Praise God, nag-ingon ang pulong sa Dios. Sa kapitulo 16, versikulo 1 ngadto sa 4 mga igsoon, nag-ingon ang pulong sa Dios. Ang tao maghimog mga laraw apan ang Ginoo mao'y magbuot sa tanan. Ang tao maghuna-una nga husto ang tanan niyang gibuhat apan ang Ginoo mao'y maghukom niini. Itugyan sa Ginoo ang imong mga laraw ug bulambos ka sa imong pagtuman niini. Ang tanan gihimo sa Ginoo may katuyuan o kalaglagan ang sangkutan sa taong daotan. Praise God, pag-ampo ta mga igsoon, ining takna sa gabihon. Praise God, mga kaugaydan sa atong buhay nga Dios. Labing balaan o dalaygod nga Dios, Ginoo ining takna sa gabihon. Aniya o Dios, maghahatag akong mensahe, ihuki ang imong alagad. Wala kay armahimong Ginoo kun wala ikaw. Ang ginahanglan kami o Diyos, kung kaalam mo kay balong nga langiton, dalay ko ka sa walay katapusan, ikiling imong idulong Ginoo, bisan pa man sa tanan nga nagapaminaw, nagapamati Ginoo, nining mong live streaming Ginoo, na among ihimo, spirit prayer o God, hallelujah, kay wala man kami mag-ato Ginoo sa imong iglesia. Salamat o Diyos sa imong kaayo, bless mo Ginoo ang matagusa, nagapaminaw Ginoo, nining mong mensahe karon nining takna sa gabihon. Ug nasayod ka o Diyos sa matag panimalay Ginoo, akong i-claim o God, ang imong panalangin Ginoo, ang imong proteksyon sa tanan nga mga kaigsuonan, bisan pa man sa tanan ng mga pastoran sa Northern Mindanao District Ginoo, ug sa tanan nga maabot Ginoo nining maong live streaming o God, dili lang din Luzon, Visayas at Mindanao Ginoo, sa tanan nga nagapaminaw, sa tanan nga na akong mga kaigsuonan Ginoo, mga kaigsuonan sa unod, bisan pa man sa akong mga ginikanan o God, hallelujah. Padayon ka Ginoo nga mamuhat Ginoo sa imong alagad. Wala kay alam mahimo Ginoo kun wala ikaw. Ining takna sa gabihon Ginoo. Akong i-claim o God, hallelujah. Imong balaan nga langiton Ginoo nga tihog. Kay wala kay alam mahimo Ginoo kun wala ikaw. Salamat sa imong kaayo Ginoo. I-bless mo Ginoo ang tanan mo kaigsuonan o gablihan mo Ginoo ang mga kasing una-una. Bisan pa man ako mga pag-ampo Ginoo nining takna karon sa adunay depressed Ginoo nga mga pagkinabuhi, adunay mga problema Ginoo pagsulay nga iabot sa tibok adlaw Ginoo sa tibok semana. Ikaw Dios padayon nga magahigpit sa imong mga katawhan Ginoo ug magaligod ikaw Ginoo labi na ining panahon na sa pandemic o God, hallelujah. Dalaygod ka sa walay katapusan. Salamat sa imong kaayo Ginoo. O tanan, doon himaya Ginoo ang i-claim uban sa magpasalamat. Ihalaman ka rin Ginoo Diyos sa sariton. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Mayong gabi sa tanan mga igsoon. Ining takna. Praise God. At kung nabasa mga igsoon, ang pulong sa Dios, nag-ingon ang atong ang mensahe mga igsoon. Praise God. Ang tao maghimog mga laraw apan ang Ginoo mao'y magbuot sa tanan. Praise God. Mga igsoon, ang una-una sa tao, sumala mga igsoon sa atong gibasa, iya na mga igsoon sa kahuna-huna lamang gitawag mga igsoon o material mamuna-una. Praise God. Hallelujah. Mao na ng balaang kasulatan mga igsoon, naghatag kayod o pagpahimangno, gabisan pa man mga igsoon, ang una-una ularaw sa katao, iya lang kana mga igsoon, apan ang atong buhi nga Dios mao'y naghatag mga igsoon o magpagbuot. Praise God. Mao na sa atong mga kinabuhi mga igsoon, dili ta matingalag, adunay mga panahon nga mag-ampo ta mga igsoon or mangayo sa Dios.
Praise God. Lain mga butang mga igsoon nagihatag sa Dios. Apoy mga butang nga wala gihatag sa Dios. Ano man? Kaya ang panahon mga igsoon sa matagusan nato unsay atong gipanginahanglan mga igsoon, nabalansin na siya sa Dios mga igsoon. O na ang mga laraw nato, ang Dios kapoy magbuot sa tanan mga igsoon. Praise God. Atong palakpakan atong buhi nga Dios mga igsoon. Hallelujah. Dalay ko na atong buhi nga Dios. Praise God. Padayon ta mga igsoon, magayo sa atong buhi nga Dios. Praise God. Diling takna, diling panahon na mga igsoon, wala kitay langit dalangpan ato gibuhi nga Dios mga igsoon. Kalimutan na ito karon, praise God, usap-usap tayo mga igsoon ang pamagi. Apan ang atong buhi nga Dios mga igsoon, siya ang atong buhi nga Dios na walay pagkabalhin kaya mga saan. Ang atong buhi nga Dios mga igsoon, pagpusahan siya, matinun-anon siya nga Dios mga igsoon. Muna sa tanan nato ang mga kaigsuunan, praise God, padayon lang yung kita nga mga lagad sa atong buhi nga Dios. Dili nato mga igsoon na walaon sa atong mga kinabuhi ang pagkamainabuon o pagpangayo o pagpasalamat sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Praise God, kaya nasayo ta mga igsoon sa tanan nga mga adunay mga kapanahunan sa tanan mga butang. Kung wala pa man gibiyal sa Dios sa matagusan nato mga igsoon, praise God, padayon ta nga mga mga igsoon. Ang amahan bitaw, praise God, ang anak mga igsoon sa tihang mangayo siya, materially mga igsoon. Kung atong ibase sa lateral na amahan, pag-amahan mga igsoon, hindi sa kalimutan, kung ang usa ka anak, mangayo mga igsoon, o bisan unsay pangayoon, kita ang amahan mga igsoon, may panahon na kayo na atong liyon, atong mga anak mga igsoon. Praise God. Ingon ana usab ang atong buhi nga Dios nga igsoon. Kung kita matinun-anon lang sa tanan nato nga magpangayo sa atong buhi nga Dios, praise God, walay mga butang nga dili ihatag sa atong buhi nga Dios nga igsoon. Ngano man matinun-anon siya sa iyang mga pulong nga igsoon. Usa siya ka Dios na buotan nga igsoon, usa siya ka Dios na matarong, praise God, usa siya ka Dios nga igsoon na tag-iya sa tanang butang. Busa nga igsoon kinahanglan masaligon gayon ta uban sa dako kapag tuo mga igsoon kadiin ang atong buhi Dios magahatag na gayon nga igsoon. Hallelujah. Ano man siya ang nagbuot sa tanang butang nga igsoon. Praise God. Let's worship the name of the Lord. Hallelujah. Ang Biblia naghisgot sa iyang mga pulong nga igsoon nga itugyan sa Ginoo ang imong mga laraw o kulang pusta sa pagtuman niini. Praise God. Usa sa dakong testimony sa atong mga kinabuhi mga igsoon ug giun sa tapat panalangin sa atong buhi nga Dios. Praise God. Ug giun sa mga igsoon pag-uban niya mga igsoon samtang nagatubo ta gikan sa pagkatawo mga igsoon hangtod iabutan ni ing na. Praise God. Ang Diyos ay ikon kanunay nagpahinumdum nato, ikon nakita niya ang atong mga laraw. Busa ang ikon nag-ingon ang atong buhi nga Diyos, kung naman tayo mga plano sa atong mga kinabuhi, ikon. Kung naman tayo mga gikinahanglan mga ikon sa atong kinabuhi, kaya natong kabuoton. Ang bala na kasulatan ng ikon, ipasaligan sa Diyos. Na ang Ginoo nakita niya ang atong mga laraw ng ikon. Kung ato lang siyang sangbiton, kung ato lang sa pahibaloon mga igsoon, praise God, walay mamutang na dili pagatumanon sa Dios mga igsoon o ipasaligan sa Dios mga igsoon na magbalangposon ta sa tanan natong mga plano basta uban nato ang Dios mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Daghan ka nato mga igsoon, aduna na tayo ang sinatian sa atong mga kinabuhi. Sa pag-upat ang nangalagan sa Diyos, doon na tayo nagalago ang mga kasinatian na atong masinati ngayon. Sa diha, kakita, praise God, iumol na sa Diyos ngayon, kaya matagusan nato, ikan magiging sayanan sa kasalanan ngayon. O bitan ang Roma 3:23, nagayon siya, sanglit, nakasalaman ang tanan, nagkabsan sa himaya sa Diyos ngayon. Busa kita,
pinili na sa Dios nga igsoon kita ang iyang mga katawhan kay kita ang igsoon na nagtuman sa iyang kabubuton nga igsoon. Praise God. So walay butang kadili na magpalapuson nga igsoon kita. Nagatuman man sa tanan nga paagi sa atong buhi ng Dios nga igsoon. Padayon lamang ta may igsoon adto na may mga panahon nga mabot sa atong kinabuhi nga igsoon kadi usay paluya ta. Praise God. Usahay nga igsoon mawala ang paglaom. Usahay nga igsoon mabot sa atong kinabuhi daw tabunan na sa mga problema o pagsulay nga igsoon. Apan gibuhaon nato, praise God, hallelujah. Dili ta makabaton mga igsoon, hallelujah, o kalig-on o kusog kung wala atong buhi nga Dios nga igsoon. Mao lang sa matag panahon, praise God, sa matag panahon sa atong kinabuhi nga igsoon, dili nato kalimtan mag-ampo ta kanunay nga igsoon. Kay kanuman ang atong buhi nga Dios kung ato siyang sampiton mga igsoon, andam siya nga mutagbo ug mutubag sa tanan natong mga panginahanglan mga igsoon. Let's worship the name of God. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang malang kasulatan ng igsoon, praise God, nag-iingon siya, kung ang tao naguna-una sa husto sa tanan niyang gibuhat, apan ang Ginoo ay maghukom dinhi. Usahay mga igsoon, tao maguna-una, sakto na siya sa iyang mga pagbuhat. Praise God. Usahay ang tao mga igsoon sa kaalagan, maguna-una mga igsoon, sakto na ta. Praise God. Apan ang atong buhi ng Diyos, nagtanaw kanunay mga igsoon sa atong mga buhat. Nagtanaw mga igsoon atong buhi ng Diyos, kung ang atong mga buhat mga igsoon, kanunay batanan ng padayon o pagpagayo, kanunay batanan ng padayon o pag-ampo niya mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Mao nang kanunay nato dili nato mga igsoon pasagdan ang atong pagpangalagan mga igsoon naman. Kay kung kita mga igsoon mawala sa dalan sa Dios mga igsoon. Nag-ingon ang bala kasulatan, for it is a fearful thing to fall into the hands of a living God. Mao na timan-an nato mga igsoon usa ka pagkahadlok sa usa ka tawo nga mawala diha sa dalan sa Dios mga igsoon. Nga mahambong siya sa mga kamot sa Dios mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Glory to the name of God. I hope may igsoon gadiin ang matagusa ka nato may igsoon magkabaton kayo kusog ug kalingon diha sa atong buhi nga Dios may igsoon. Praise God. Padayon ta. Hallelujah. Gadiin kusgan din ang pagalagan may igsoon. Ining kapanahonan karon may igsoon kun magpaluya-luya ta. Daghan kayo kompetensya may igsoon sa atong pagkinabuhi pagpangalagan sa Dios. Ano man ang kalibutan ang panibig kay kompetensya sa pagalagan. Praise God. Hallelujah. Ang atong mga pagkadlaw kay igsoon pagkinabuhi kompetensya sa atong pagpangalagan kay igsoon. Busa sa patagusa nato, kinahanglan magbasa kayo ta sa pulong sa Dios kay igsoon aron diha ta magabaton ug kalingon. Hallelujah. Blessed be the name of God. Hallelujah. Balay ko na ang pagbuhi ng Diyos kay igsoon. Hallelujah. Glory to the name of God. Ang balaang kasulatan ng igsoon nagpasalig ang buhi ng Diyos. Ang tanan gihimo mga igsoon, praise God. Ang tanan gihimo sa Ginoo may katuyuan. Busa ang igsoon, mga butang ining kalibutan, subala pa sa sinugdan ng igsoon sa creation of the world ng igsoon sa diyang gibuhat sa Dios. Aduna kayo'y katuyuan ang tanang butang iyang gihimo ng igsoon. Praise God. Kung atong tanaw ng igsoon, history of creation, sa book of Genesis ng igsoon, praise God, ang mga hayop iyang gihimo ng igsoon. Ang kadagatan iyang gihimo sa atong buhi ng Dios. Ang langit ng igsoon gihimo sa atong buhi ng Dios. Ang adlaw gihimo sa atong buhi ng Dios. Ang bituon gihimo sa atong buhi ng Dios ng igsoon. Praise God. Hallelujah. Og kining tanan adunay tubong ug katuyuan kanang gihimo siya sa Dios ng igsoon. Kay kun ang adlaw ng igsoon wala gihimo sa Dios, kitit ang kalibutan. Praise God. Ang bulan ng igsoon wala gihimo sa Dios, sa matag panahon kabutungan siya sa gabion ng igsoon. Mabahimong git-git ang kalibutan ng igsoon. Ang mga bituon gihimo sa Dios ng igsoon aron sa paglamdag sa git-git ng igsoon. Praise God. Hallelujah. Ang atong kinabuhi labaw sa tanang butang gihimo sa atong buhi nga Dios ng igsoon aron adunay makadayeg sa kahimayaan sa gihimo sa atong buhi nga Dios ng igsoon. Hallelujah. Let's worship the name of God. Hallelujah.
Maunay timan nato mga igsoon. Nga kita gihimo sa Dios aron adunay tubong ug katuyuan mga igsoon. Ang tao gihimo hallelujah sa patong buhi nga Dios aron mosimba ug muday sa iya mga igsoon. Praise God. Ang tao gihimo sa atong buhi nga Dios mga igsoon aron papuyon ta sa gingharian nga gitaganas sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Kalipay nato ang mga igsoon ang atong buhi nga Dios. Ang magbubuhat nato mga igsoon gitagaan ta niya hallelujah ug luna mga igsoon digid adunay dako mga igsoon hallelujah atong katuyuan sa mga kasalanan gihimo ta sa Dios praise God alang anak mao katuyuan mga igsoon nganuman is God aron adunay maghimaya sa atong buhi nga Dios aron adunay magday sa atong buhi nga Dios mga igsoon aron adunay mga pag-uli o pagpasalamat sa atong buhi nga Dios nga igsoon. Isa mao day dagkong katuyuan ngadto gibuhat ang mga igsoon hindi kalibutan. Wala ta gibuhat nga igsoon hindi kalibutan. Aron mga igsoon magdaig ta sa atong kaugalingong mga binuhat nga igsoon. Praise God. Ngaduman ang atong mga kaugalingon nga igsoon. Hallelujah. Mubalik kayo di sa abong igsoon kandiyon ang book of Genesis. Kaya ang tao gihiyol sa abong igsoon kung kita bumalik gihapon apan atong kinabuhi nga igsoon gihimo ni sa Dios aron adunay tubong katuyuan nga igsoon nga diin ang patagusan nato papuyon sa gingharian nga gitaganan sa atong buhi nga Dios nga igsoon. Let's worship the name of God. Hallelujah. Atong daykon ang atong buhi nga Dios nga igsoon. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Gisaligan ta sa Dios nga igsoon. Gisaligan ta sa Dios sa tanang butang sa atong kinabuhi. O ang Dios naglaom igsoon sa matagusan kanato. Kadi kabalota o pasalamat kay igsoon. Hallelujah. Kabalota mohimo og mga pagday sa atong buhi nga Dios igsoon sa iyang mga maayong buhat sa matagusan nato. Kabalota mga igsoon muuli sa tanan nato mga maayo nga nanawat nagikan sa Dios igsoon. Praise God. O ang atong pasalamatan buhi nga Dios. Wala tay kabalos igsoon sa pagkapaayos buhi nga Dios igsoon. Kung ang matagusan nato nga igsoon gipabayad patawag og sindan. Praise God. Dili ta makabayad mga igsoon sa atong kinabuhi. Dili ta makabayad mga igsoon hallelujah giunsa ta pag-provide sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Giunsa ta diya pag-uban mga igsoon dili ka panahonan karon nga dili na masapot mga igsoon. Giubanan ta sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Wala siya pasagdan kanato mga igsoon. Mao na timan-an nato kadin atong buhi nga Dios. Ang iyang trono mga igsoon mao ang langit ug ang yuta tubadan lamang sa iyang mga tiilbot pasabot ang kita nga mga Kristohanon gitan-aw gayud sa Dios mga igsoon. Hallelujah. Ang tanan nga mga katawhan gitan-aw gayud siya sa Dios mga igsoon aron hallelujah makita niya mga igsoon unsa pagkamaayo iyang mga binuhat mga igsoon. Dalay ko ang atong buhi nga Dios takda mga igsoon sa gabion. Praise God, hallelujah. Kinahanglan mga igsoon ang atong mga kinabuhi ato kayo itugyan sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan mga igsoon, hallelujah. Dili ta mapakyas sa atong pagkamatinun-anon sa pagpangalagan niya sa Dios mga igsoon. Kahalungan nato ang atong buhi nga Dios mga igsoon. Wala na ilahi. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Sa tanan mga igsoon, napati ining mao nga mensahe ining takda sa kagabion. Praise God. I believe the word of God, hallelujah, is true and powerful. It is sweet and powerful. O nang kinahanglan sa katapusan nato, mga kaigsuunan, paningkamutan nato pag-ayaw din, hallelujah, magkamatod kayo ta sa husto ng pagpangalagan, bisan naman sa husto ng pagsalig at buhi ng Diyos. Praise God. O nang itisudlan sa kasulatan, kinahanglan ang matagusan nato sa libro sa buhat ng igsoon kapitulo 1 versikulo 8. Dili ta makabaton og gahom mga igsoon at least dili ta mapuno sa balaang espiritu sa Dios. Praise God. Kinahanglan nato ang presensya sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan nato ang igsoon, hallelujah. Nabubalik ta sa pagkan sa pagpangalagan niya sa Dios. Igsoon, Dios tayo na lang ang atong panahon. Time will come, mga igsoon, na paghuman sa Diyos, hindi kalibutan ng mga igsoon.
Praise God, walay usa nga makaikyas kanato mga igsoon kun dili buhaton pang gayunta sa gitagana sa atong buhi nga Dios kapag hukom mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Glory to the name of God. Hallelujah. Glory to the name of the Lord. Hallelujah. Mga igsoon, gihangyo nako ang katapusan iligtak na sa gabiyon. Kinahanglan magtukaw ta sa atong pagpangalagan mga igsoon. Nabackslide, ano na may mga nabackslide mga igsoon sa pagpangalagan. Kinahanglan i-restore nato mga igsoon ang atong pagkinabuhi diha kang Kristo. Wala tay lain nato mga igsoon nga madalangpanan. Hallelujah. Wala tay lain nato mga igsoon nga ditugyanan sa tanan. Ang atong kinabuhi mga igsoon luyo sa kamatayon aduna kay hukom. O ang Biblia sa Revelation mga igsoon nag-ingon sa mga pulong. Kang bisan kinsa nga ngalan na wala ay sulat sa basahon sa kinabuhi, siya ay katapong adto sa linaw nga kalayo nga mao nga supreme mga igsoon. Busa timan-an nato pagayo adunay second death mga igsoon. Adunay ikaduhang kamatayon. Timan-an nato mga igsoon nga kini ikaduhang kamatayon mas pamangis mga igsoon. Hallelujah. Kita kanas sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Padayon ta mga igsoon, hallelujah, sa atong pagpangalagan. Padayon ta mga igsoon nga maningkamot sa atong pagkinabuhi diha kang Kristo mga igsoon. Kay kun dili ta pagkinabuhi kang Kristo mga igsoon, mahimong malaglag ang atong mga kalag mga igsoon. Praise God. Iligtak na sa kagabiyon. Awhakon ko kamo mga igsoon, hallelujah. Doon naman tayo mga kakulangon diha sa Dios. Iligtak na kinahanglan mga igsoon ipasiguli nato atong mga kaugalingon diha mga igsoon sa pagpangalagan sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Unsa man ang imong kinabuhi, luyo iigtanan. Unsa man mga igsoon, hallelujah, ang imong kinabuhi kun wala atong buhi nga Dios mga igsoon. Unsa man ang imong kinabuhi mga igsoon, hallelujah, iligtak na kun walay Dios nga nag-uban nato mga igsoon. Sama ra ta sa kagapnon. Praise God. Kadiin mga igsoon, hallelujah, maglutaw-lutaw mga igsoon unya na kun wala nay kapaingnan. Apan kun wala mga igsoon, hallelujah, aduna tay pasalig sa atong buhi nga Dios. Ang iyang pasalig mga igsoon, kining pasaliga mga igsoon, gipasaligan ta niya gingharian nga iyang pagapapuy-on mga igsoon. Gipasaligan ta sa atong buhi nga Dios. Ang tanan nga mga taong matarong mga igsoon na nagkinabuhi, nakapahimuot sa Dios mga igsoon. Praise God, hallelujah. Aduna gayud tay mga puloy-anan nga gitagana sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Magtamod lang ta sa pulong sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Praise God, wala nay lain. Magbasa lamang ta sa pulong sa Dios mga igsoon, wala nay lain. Praise God, hallelujah. Niining taknaa mga igsoon, aduna may matag-usa kanato nga depressed ta mga igsoon, adunay matag-usa karon, hallelujah, nga kasing-kasing nga nakulangan mga igsoon. Kinahanglan mangayo ta sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Mangayo ta sa atong buhi nga Dios mga igsoon nga kining tanan, hallelujah, pagahupayot ta niya mga igsoon. Aduna may nagbalatian mga igsoon, ining takna akong gi-claim mo God, hallelujah, nga diin ang atong buhi nga Dios mga igsoon, magahatag og kaayuhan, magahatag og milagro mga igsoon. Kaya ang anak sa Dios, hallelujah, aduna gayud nay gahom mga igsoon nga diin gipihal sa Dios diha kanila mga igsoon. Praise God. Padayon ta mga igsoon sa pagpangalagan sa atong buhi nga Dios. Padayon lamang ta mga igsoon. Ano naman kay gipangayo sa Dios nga wala paghihatag mga igsoon. Ano naman kay gipangayo sa Dios niining takna nga diin wala pa gipihal sa Dios diha kanimo. Ang Dios nato mga igsoon, matinud-anon siya sa tanan niyang mga saad. Nga kun kita, aduna may mga panahon nga wala ta nagmatinud-anon sa pagpangalagad sa Dios. Apan ang atong buhi nga Dios mga igsoon, padayon nga diin siya, hallelujah, nga matinud-anon sa iyang mga saad kanato. Dalaygon ang atong buhi nga Dios mga igsoon, hallelujah. Grabe nga story mga igsoon sa balaang kasulatan kung imong tan-awon, basahon. Ang history ni Isaac mga igsoon, ang history ni Abraham, ang history ni Noah mga igsoon, giunsa siya sa iya pagkinabuhi mga igsoon, hallelujah, sa pagbihal sa Dios diha kaniya sa mga panalangin. Bisan pa man mga igsoon kang Isaac mga igsoon, hallelujah. Bisan pa man kang Shadrach, Meshach ug Abednego mga igsoon, giunsa paghatag sa Dios. Hallelujah, ang ilang kinabuhi mga igsoon nga diin sila giubanan sa atong buhi nga Dios.
Bisan pa man kang Daniel, mga igsoon, hallelujah. Kung imong basahon ang balaang kasulatan, mga igsoon, madasig ang atong kinabuhi. Kinahanglan, mga igsoon, ang pulong sa Dios. Iuban nato ni mga igsoon, hallelujah, sa atong mga kinabuhi. Pabilin ta, mga igsoon, hallelujah, sa grasya sa atong buhi nga Dios. Padayon ta, mga igsoon, nga diin magtukaw sa atong mga kinabuhi. Mao nang ang balaang kasulatan, mga igsoon, hallelujah, sa book of Joshua, nga kinahanglan, hallelujah, ang tibuok natong panimalay, mga lagad gayud ta sa Dios, mga igsoon. Nakalimot naman ta siguro sa pagsimba o pagdaig sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan kabalot ta, mga igsoon, hallelujah, mupiko sa atong mga tuhod, mupataas sa atong mga kamot, mga igsoon, hallelujah. Aron ang atong buhi nga Dios, mga igsoon, ato siyang masangpit, haduol pa siya, mga igsoon, o ading giingon sa balaang kasulatan, tawga ako ninyo, ug ako mutubag kaninyo. Praise God, samtang siya haduol pa, mga igsoon, masangpit pa nato. Kinahanglan, mga igsoon, mutawag ta sa atong buhi nga Dios, mga igsoon. Oh, hallelujah, atong palakpakan atong buhi nga Dios, mga igsoon. Praise God, hallelujah, hallelujah, blessed be the name of God, hallelujah. Glory to the name of God. Hallelujah. Mga igsoon, i-bless lang ta sa Dios. Niining panahon na, mga igsoon. Dili ta pasagdan sa Dios sa mga kalisdanan. Na sinati na ninyo, mga igsoon, unsa pagkamaayo ang atong buhi nga Dios. Unsa, mga igsoon, hallelujah, ang iyang pasalig sa katagusan nato, mga igsoon, hallelujah. Mas maayo na, mga igsoon, nga diin ano naman tayo gikinahanglan ng mga material nga din atong kanunay, mga igsoon, og pangita. Ang balaang kasulatan, mga igsoon, nagpasalig ang atong buhi nga Dios. Nga kung unahon lang yun nato pagpangita ang iyang gingharian, mga igsoon. Buot pasabot ang atong pagpangalagad, mga igsoon, dili ta mobiya sa balaan nga panagtigom. Praise God, sama sa gibuhat, mga igsoon, sa uban. Hallelujah. Mo na pasalig sa Dios, mga igsoon. Dili ta makabsan kung unahon lang nato pagpangita ang iyang gingharian, mga igsoon. Dili ta makabsan sa tanang butang, kay nga naman, ipasaligan ta sa Dios, nga kung unahon nato pagpangita ang iyang gingharian, idugang niya ang tanang butang, mga igsoon. Mao na isaad sa Mateo 6:33, mga igsoon. Busa kinahanglan, pasaligon lamang ta, mga igsoon, ug mutuo ta sa saad sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Blessed be the name of God. Oh, hallelujah. Pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, mga igsoon. Dako kaayo, mga igsoon, ang iyang pasalig. Kita nga mga Kristohanon, mga igsoon, ipasaligan ta niya. Kita, mga igsoon, hallelujah, ang iyang mga niluwas, ipasaligan ta niya, mga igsoon. Niining mga kapanahonan, mga igsoon, bulabay na sa ning bulan sa Hunyo. Praise God. Og laing bulan na usab, mga igsoon, dali ra kayo ang mga katuigan kabilabay. Kumusta man ang atong pagpangalagad sa Dios? Kumusta man, mga igsoon, ang atong kinabuhi? Napahimutan ba nato ang atong buhi nga Dios sa atong mga kinabuhi, mga igsoon? Siguro i-question nato ang atong kaugalingon. Praise God. Napahimutan ba nako ang Dios sa akong kinabuhi? Napahimutan ba nako sa akong pagpangalagad ang atong buhi nga Dios? Kinahanglan, mga igsoon, kabaluta o evaluate sa atong mga kaugalingon, giunsa ta, mga igsoon, pag-amuma, pagmatuto sa atong buhi nga Dios, mga igsoon. Dalaygon ang atong buhi nga Dios, hallelujah, niining taknaa, mga igsoon, sa kagabion. Praise God. Kung ano naman mo'y mga prayer requests, niining taknaa, mga igsoon, hallelujah, ato nagdadon sa mga pag-ampo. Hiusahan nato sa mga pag-ampo, mga igsoon, labi na ning atong kalibutan karon, hallelujah. Nagsuffer, mga igsoon, sa pandemic. Ang atong mga leader, kinahanglan na silang prayer, mga igsoon. Ang atong mga kapastoran, nang ginahanglan ng prayer, mga igsoon. Ang inyong matag panimalay, nang ginahanglan og prayer, mga igsoon, hallelujah. Aron makabaton ta og kalig-on, samtang magapaabot ta sa atong buhi nga Dios, mga igsoon. Mga igsoon, hallelujah, kita ang gitagana alang sa gingharian nga gitagana sa atong buhi nga Dios, mga igsoon. Praise God, wala na ilain, kaya mga binalaan, mamay ang pagapapuyon dito, mga igsoon. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Hallelujah, hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah, Jesus.
Dalay ko na nga itong buhi nga Diyos nining takna mga igsoon. Dalay ko na nga itong buhi nga Diyos nining takna mga igsoon. Praise God. Akong tapusot mga igsoon ang mensahe uban sa dako nga panambagod mga igsoon alang sa atong pagpangalagad sa Dios. Usara ka butang nga atong timan-an mga igsoon sa dihang gibag-uta sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan nato mga igsoon ang unang gugma nga diin ang alagad na sa Dios mga igsoon. O nang si Salmista David nag-ingon siya mga igsoon sa iyang mga pulong sa Salmo 52 mga igsoon versikulo 10. Hallelujah, nang ginahanglan kanunay siya og putli nga kasing-kasing mga igsoon. Hallelujah. Kinahanglan panganduyon nato kanunay sa atong mga kinabuhi. Ngano natay putli nga kasing-kasing nga moalagad sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Dalaygon ang atong buhi nga Dios, ang Dios magapanalangin mga igsoon sa matagos na kanato. Praise God, ug ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong. I hope nga aduna tay mga nakatunan mga igsoon sa atong pagpangalagad diha sa Dios. Aduna tay sukdanan mga igsoon kung asa na ta ang atong pagpangalagad diha niya. Dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios sa walay katapusan mga igsoon. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Blessed be the name of God. We glorify the name of Jesus. Hallelujah. Balik na mga igsoon sa grasya sa Dios. Ano na may panahon mga igsoon hataas nga mga katuigan nga nabackslide ta sa atong pagpangalagad sa Dios. Huna-hunaa pag-ayo kadiin ang atong mga kinabuhi kung pagakuhaon na ni sa Dios mga igsoon mo atubang ngayon ni sa atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah. Parang ang Hebrehanon mga igsoon. Kaya mo sa katao mga igsoon, hallelujah. Subject magyud ta sa kamatayon ug human niana mao na ang hukom mga igsoon. Paabot ta mga igsoon nga sa paghukom unya sa atong buhi nga Dios kung kita mawala man ining kalibutan. Kinahanglan mga igsoon nga paghukman ta sa Dios kay ang tao maayo daotan paghukman man sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Apan kung kita nagkinabuhi nga matarong hallelujah. Nahanbulahan ang paghukom nga atong maangkon sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Ang Dios magapanalangin sa matagusan nato ug sa tanan nga mga kaigsuonan nga di namati ining live streaming initak na. Praise God, ang Dios magapanalangin sa matagusa ug uban mo nako mga igsoon sa mga prayer ni ining takna mga igsoon. Tapuson nato ning mensahe ni ining takna mga igsoon apan hallelujah magbilit ta og panalangin pag-ampo mga igsoon sa tanan nga mag-igsoonan, dili lang sa mga igsoonan nato, bisan pa man sa tanan nga namati ining live streaming mga igsoon, Luzon, Visayas, Mindanao, hallelujah, sa tanan nako nga magkaparintihan, sa tanan nako nga magka-igsoonan, bisan pa man sa tanan, hallelujah, nga mga kapasturan, nga diin, hallelujah, nag-spread out sa gospel, alang sa dakong kaluwasan, nga diin kitagana sa atong buhi nga Dios. Ang Biblia nag-ingon, in the last days, I will pour out my spirit upon the flesh. Timan-an nato mga igsoon nga talitapos na ang atong kapanahonan. Praise God, adunay panahon nga gitagana sa atong buhi nga Dios. Ano sa aniya pagalaglagon mga igsoon kining kalibutan nga puno na sa pagpakasala mga igsoon. Apan kita mga igsoon tinguhaon nato nga maka-update kayo ta sa ikaduhang pagkabanhaw, sa unang pagkabanhaw mga igsoon nga gitagana sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Wala nay lain nato mga igsoon nga gikinahanglan. Maura gayon nang kinabuhi mga igsoon nga dayon. Maura kapila nako mga igsoon gi-remind sa matag usa ang Pindayag 3:11 mga igsoon, hallelujah. Nag-ingon ang balaang kasulatan, "Kuanha na ako sa dili madugay, kupti pag-ayo ang imong nabatunan, aron walay makaagaw sa imong purong-purong." Dalaygon ang buhi nato nga Dios mga igsoon, may gabi sa tanan. Praise God, hallelujah. Glory to the name of God. Daghang salamat mga igsoon. Daghang salamat sa atong buhi nga Dios. Niligtak na mga igsoon, hallelujah. Paghimo ta mga pag-ampo sa atong buhi nga Dios. Praise God. Akong request mga igsoon ang tanan nga makaigsoonan nga diin nagasunod diining maong mensahe nagapamati mga igsoon ining live streaming ninitak na sa kagabion mag-ampo ta mga igsoon. Praise God, hallelujah. Doon na may mga prayer request
urgent nga mga prayer request mga igsoon, nga diin gitinguha nato, nga diin tagbuon ta sa Dios, iyatang mga igsoon, hallelujah, nga diin tumagon sa atong mga pag-ampo, nining takna ang mga igsoon, akong gihangyo ang matang kaigsuonan, mag-inampuay ta, praise God, sa tanan nga membro, sa tablon mga igsoon, iampo nato, hallelujah, ang tanan nga mga kaigsuonan, ang buluhaton sa tablon mga igsoon, praise God, kadin sa dili pa mubalik ang atong buhi nga Dios, ma-spread out nato mga igsoon, hallelujah, ang mga pulong sa Dios dihang napita, dugang pang mga kalan sa iglesia mga igsoon, ang pagaluwason sa atong buhi nga Dios mga igsoon. We glorify the name of God, hallelujah, hallelujah, blessed to the name of Jesus. Glory to the name of God, hallelujah. Ginoo, ikaw ang hari sa mga hari, ikaw ang Dios sa tanan nga mga Dios. Ikaw, Ginoo, ang hari nga among gipaabot, kadiin mo abutay, mubalik kay Ginoo aron sa pagkuha sa iyang mga binalaan. Dalaygon ang atong buhi nga Dios, nining takdaa sa kagabion. Muadto ta sa mga pag-ampo, mga igsoon. Praise God, hallelujah. Blessed be the name of God. Atong ipiyong atong mga mata, mga igsoon. Praise God, o mag-ampo ta alang sa pagtapos, mga igsoon. Hallelujah, nining atong midweek prayer, nagihimo mga igsoon, o midweek message, alang mga igsoon, hallelujah, sa atong buhi nga Dios. Atong tiyongon atong mga mata, atong itaas atong mga kamot, mga igsoon, praise God. Ang atong kamot, mga igsoon, samtang ato ning itaas, it is a sign of surrender ngadto sa Dios, mga igsoon, ug mausab ni naghimo og antina alang mga igsoon, hallelujah, sa pagkunig sa atong buhi nga Dios, mga igsoon. When we raise our hand, dili ni a sign of defeat, mga igsoon, dili ni a sign of surrender, but it is a sign, mga igsoon, hallelujah, of conquerors, nga di kita labaw mga nanaog alang mga igsoon sa atong buhi nga Dios, kay ana kanunay ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Dalaygon ug mahimayaon nga Dios, niining takna sa kagabion, akong mga pag-ampo, Ginoo, salamat sa imong mga pulong. Salamat sa imong kaayo, Ginoo, sa matag usa, Ginoo. Bisan pa man ako nagaampo, Ginoo, sa tibuok kalibutan, sa among presidente, mga Ginoo, sa tanan nga mga leaders usab, Ginoo, sa katilingban, sa pagamahanan, o Dios. Ikaw magahatag kanila, Ginoo, labtag, Ginoo, kadiin ang mga protocol, Ginoo, nining kalibutan na mahimo, Ginoo, nga mawala na unta, Ginoo, maulian na, Ginoo, mabalhin na, Ginoo, sa regular pandemic, Ginoo, ug sa regular na nga papanghitabo, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. I-bless, Ginoo, ang tanan nga mga igsuonan sa apirong tablon, Ginoo, bisan pa man Bernales family. Praise God, Sister Margie Bernales, Sister Grace La Bernales, uban sa mga young people sa Palingasag, ikaw Dios padayon nga mamuhat sa ilang kinabuhi, kadin ang matag-usa makabaton ug kalig-on nga sa dili pa ikaw mobalik, Ginoo. Hallelujah. Mamahimo o Dios ang matag-usa nga mainandamon sa matag kinabuhi, Ginoo. I-bless usab Brother Gaga Leonara and family, Sister Gatsby Leonara and family, ugad uban kang Ate Bibi Regidor, Ginoo, kadin bago lang nagselebrar, Ginoo, sa adlaw nga natawhan sa iyang birthday, o Dios. Salamat sa kinabuhi niya, Ginoo, kadin imo pagining kidugangan, Ginoo. Nasayod kami, o God, nga adunay mga balatian panakong gi-claim, o God, hallelujah, nining takna kadin ang balatian ni Ate Bibi Regidor, Ginoo, imong hatagan og complete healing, o God, hallelujah. I will claim by the power in the name of the Lord Jesus Christ of Nazareth. Dalaygon ka sa walay katapusan, bisan pa man, Ginoo, si Brother Juji Torres. Ikaw, God, padayon nga mamuhat sa ilang kinabuhi, Ginoo. Ano naman siya ay mga balatian, iningtak na ikaw ang labing nasayod, Ginoo, sa iyang kinabuhi. Hatagi siyang milagro, Ginoo, nga diin makabaton og kaayuhan, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, bisan pa man si Brother Danny Tolib, among men's president, o God, padayon ka nga mamuhat sa ilang kinabuhi, Ginoo. Isip na himong kaabang sa iglesia, Ginoo, o bisan pa man sa mga katawhan nga iyang ginumala, o Dios, sa iyang negosyo. Padayon ka, Ginoo, hallelujah, mga panalangin, Ginoo, kanila, Sister Mary Ann Tolib, Ginoo, hallelujah, among LM president, Ginoo. Salamat, o Dios, sa imong kaayo. Ug ako mga pag-ampo sa
Si Ma'am Jessa, Ginoo, hallelujah, humawid, Ginoo, sa iyang pagbiyahe-biyahe padulong sa Bukidnon, Ginoo, aron lamang, Ginoo, sa pag tudlo dito napita, Ginoo, kay na siya na side dito ikaw padayon nga magauban usab kaniya. Bisan pa man Sister Maymay Sandoval nga diin nagdala siya karon, Ginoo, nagmapto siya karon, Ginoo, padayon ka magapanalangin sa ilang pamilya. Brother Dudong Sandoval, Ginoo, bisan pa man kang Sister Maymay, hallelujah, dalaygod ka sa walay katapusan. Ang Sister Marlene Cabanyes, O God, tiningtak na ako nagampo kanila, ikaw magapamuhat sa ilang kinabuhi uban sa pamilya niya, Ginoo. Sister Leslie, hallelujah, Brother Albert Cabanyes, Brother G.R. Cruz, hallelujah, Sister Marlene Insoy Puson and family, O God, uban sa iyang bata, O Ginoo. Sister Vilma Bacongges, uban kang Brother Arnold Bacongges, uban sa iyang pamilya o mga anak, Ginoo, hallelujah. Brother Michael Tutoro, God, hallelujah, padayon ka, Ginoo, nga mabuhat sa iyang kinabuhi, ginin mamahimo siyang galabiton, Ginoo, alang sa iyang pamilya, kadin ang iyang pamnimalay makabaton, Ginoo, kaluwasan, Ginoo, nga sa dili pa ikaw mo balik, hingkaplagan sila, O Dios, nga naunta sa iglesia, Ginoo. Dalaygod ka sa walay katapusan, Brother Dodan Bacuitis, Sister Bia Bacuitis, Ginoo, mabuhat ka sa ilang kinabuhi, Ginoo, kadin sa mga panahon nga diin ana sila sa ilang pagpatrabaho, magauban ikaw kanila. Bisan pa man, Ginoo, kang Ate Nora, at mandugay-dugay na, Ginoo, nga wala namo sila ikauban, Ginoo, sa pagsimba. Tungod, Ginoo, sa mga protocol, Ginoo, nga 65 pataas, dili pa pwede makaadto sa simbahan, Ginoo. I-bless, Ginoo, ang ilang kinabuhi, Ginoo, dalaygod ka sa walay katapusan. Brother Bisa, O God, hallelujah, o Sister Bisa, Bridget Bisa, kabagoon ng anak, Ginoo, ikaw mga-bless, Ginoo, sa tila tibok panimalay. Tabuni, Ginoo, sa imong habiling nga dugo, Ginoo, ang tanan nga family sa Tablon, Ginoo, sa Apirong Tablon, O God, hallelujah. Bisan pa man kang Pastor Tonton Viajendor, Ginoo, ganit kanunay nag-evangelize, Ginoo, alang sa imong kahimayaan, Ginoo, ug dugang mga kalag sa iglesia sa Tablon. Ang Sister Margie Viajendor, O God, hallelujah, salamat, O Dios, kadin ikaw magapiyal kanilang mga panalangin, Ginoo, nalangit nun nagikan kanimo. Akong mga pag-ampo, Dios, bisan pa man sa tibok panimalay, Ginoo, sa imong alagad, magatabon ikaw sa imong habiling nga dugo, Ginoo, o mga panalangin ikaw, Ginoo. Ano na may mga problema o pagsulay, Ginoo, miabot, panasayod kami, Ginoo, kakining tanan, pulurang lang ni Ginoo, lumalabay lamang kini, Ginoo, kayang imong saad. Oy, among gitabdan, Ginoo, hallelujah, nga sa mag-abot sa panahon, adunay panahon ngayon sa tanang butang nga imong gitagana, Ginoo. We believe in that, O God, hallelujah, and we believe in your promise, O God. Thank you, Lord God, for your loving kindness, O God. Ug niningtak na akong gi-claim, Ginoo, ang katubagan sa mga pag-ampo sa imong mga katawhan, Ginoo, labi na sa Aperom, O God, hallelujah. Dalaygod ka sa walay katapusan, among gi-claim ang kadaugan, among gi-claim ang mga panalangin nga langit nun, Ginoo. Among gi-claim, O God, hallelujah, ang imong gipiyal nga gitagana alang kanamo, Ginoo, sa matag-usa namo, Ginoo. I-bless, Ginoo, ang tanan nga makaigsuonan sa Tablon, Ginoo. I-bless mo, Ginoo, hallelujah, ang matag-usa nga sa kanunay, Ginoo, makaplagan namo, Ginoo, ang imong, Ginoo, gipiyal nga mga panalangin nga langit nun. Salamat sa kinabuhi, Ginoo. Salamat sa kusog. Salamat sa proteksyon. Salamat, O God, hallelujah, sa tanan nga mga butang, Ginoo, dili maasoy, Ginoo, sa among kinabuhi ang imong pagkamaayo. O ang tanan, dugong himaya, pagpasalamat, Ginoo, hallelujah. Akong gi-claim, O God, diha lamang kanimo, kag grasya, kalinaw, gugma, proteksyon, O God, sa imong mga katawhan, magapadayon ka nga mamuhat, Ginoo, sa ilang kinabuhi. In Jesus' name I pray. Amen and amen. Hallelujah. May gabi sa tanan mga igsoon. Praise God. Ang Diyos, pagkapanalangin, ang grasya, kalinaw, gugma, praise God, ug ang atong buhi nga Diyos, magauban ka na atong tanan. Have a blessed evening. God bless you. May gabi sa tanan.